Je veux te parler de la neige, Mélusine. C'est quelque chose que tu ne peux connaître. Imagine que l'eau devienne froide, si froide qu'elle ne bouge plus. Les grands lacs près desquels la trailleuse était installée avec les survivants de son peuple en sont couverts de plusieurs dizaines de mètres. J'habite moi aussi sous la neige, dans une ville close reliée aux autres cités par des couloirs taillés dans la masse glacée. Les traîneaux tirés par des ours blancs empruntent sans cesse les galères. Aujourd'hui, je veux te parler du sable, Mélusine. Il envahit tout. Même les rangs de cactus que nous avons dressés autour de la capitale ne l'arrêtent pas. Hélas, nos pièges à pluie ne ramassent que des poignées de silice. Ils s'usent en claquant dans la nuit trop sèche contre les ferrous rouillés de notre pauvre vieille dame Ethel. À force de salir les banquises et d'empuantir l'air de nos souillures industrielles, nos ancêtres, Mélusine, ont détraqué notre planète. Elle a basculé sur elle-même de quelques degrés. Très vite, les survivants ont réalisé qu'ils ne pourraient pas se maintenir à la surface de la planète. Le projet Cousteau est né, du nom d'un humaniste du siècle dernier que personne, hélas, n'a voulu écouter. Le retour à l'océan primordial, dont les vapeurs déchaînées s'acharnaient en blizzard sur ma terre et s'obstinaient à éviter celle de ta maman. Dans ce biotope, nous nous sommes accouplés comme des animaux d'expérience. Nous avions été conditionnés. Pour couvrir le risque d'une perte de nos facultés, les savants installèrent un ordinateur qui, de clic en clic, enregistrait toutes nos pensées et, par un capteur, toutes les tiennes. Quoi qu'il arrive, nous pourrons toujours communiquer avec toi. Comment traduire? Comment savoir ce qui imprégnera ta mémoire et sera le souvenir de nous, de moi? Avions-nous le droit de pleurer ce monde que nous n'avions pas connu? L'espèce humaine s'adapte à tout, sauf à la mort, et c'est la mort qui nous guettait tous, de part et d'autre de l'océan en furie. Car l'eau s'est révoltée, ma fille. L'eau a déclaré la guerre aux hommes. L'eau. Tu étais la solution. Elle émerge, le visage inondé de larmes. Elle aurait tant voulu rester dans le futur. Elle aurait tant voulu lui expliquer encore et encore que ses choix étaient ceux de l'amour. Lui aussi pleure. Il ne sait pas encore si c'est à cause de la certitude d'avoir engendré un être femelle second. Il ne sait pas s'il pleure sur sa propre disparition, sur celle de son espèce, ou sur son incapacité totale à modifier quoi que ce soit de cet avenir. Je sais que le véritable enjeu, c'est de maintenir le processus de la vie sur cette singularité qu'est la troisième planète du système solaire. Je sais que la prise de pouvoir, pour nous, les bioniques, exige qu'il y ait encore des neurones humains à prélever dans l'océan, dans la grande matrice de la vie, dans les crânes de ses descendants à venir, dont nous continuons à manipuler les flux cérébraux. Captivés par les promesses de l'hologramme, ils n'ont vu ni où, ni ce que j'étais. Tant mieux.